Kanjeng Nabi mamang neng kebenaran Islam ku ora ngekeki kesempatan non muslim berpikir Islam secara apa jernih. Toh kok nak wis berpikir jernih pasti ja'al haqqu wa zaqal batil. Niki jelas nggih. Jadi makanya Imam Syafi'i itu punya kitab namanya Al-Um, itu sering saya pelajari. Itu ada Kitabul Hudnah, kitab perjanjian damai dengan non muslim. Itu beliau cerita, ya ada hanya Imam Syafi'i, hampir semua ulama cerita. Saman pernah dengar perjanjian Hudaybiyah? Ada yang dengar? Perjanjian Hudaybiyah itu kan merugikan Islam semua. Di antara perjanjiannya gini, Nabi itu sudah di pintu masuk Mekah di Hudaybiyah. Itu perjanjiannya apa? Kalau orang kafir masuk Islam harus dikembalikan. Karena Islam itu tidak habitat asli. Karena habitat asli orang Mekah itu kafir. Cara pikirannya mereka, ini tentu cara pikirannya mereka. Tapi nak wong Islam masuk lagi ke kafir kon ngebarno, karena berarti kembali ke habitat. Paham ya? Iku Nabi yang muni ya gak apa-apa ya. Umar gremeng masyhur. Saking gremenge Umar sampai alas tabi Rasulillah. Jenengan tesih Rasulullah mboten. Jare Nabi jabe bala ya aku cek Rasulullah. Lah tapi kenapa bikin perjanjian falimatu tidaniyata lana? Kenapa bikin kehinaan pada kita? Ini kan perjanjian yang menghinakan kita. Jawab Nabi ya, ana Rasulullah wala yudayyi anillah abadan. Aku iku Rasulullah, gak ngarah di baro pangeran. Abu Umar sik gremang-gremeng. Abu Bakar parani. Cara kowe ndekne jek Rasulullah. Abu Bakar ya huwa Rasulullah. Ya ndekne jek Rasulullah. Tapi kenapa bikin perjanjian yang merugikan kita? Itu lucunya Abu Bakar tuh punya kalimat yang sepersis jawabannya Nabi padahal tidak janjian. Huwa Rasulullah wala yudayyi Allahu abadan. Dekne ku Rasulullah, ora bakar dibaro pangeran. Umar semelidak. Wah iki kok podo. Terakhir kalimat Abu Bakar yang saya hafal sampai sekarang. Saya hafal betul kalimat itu dan akan saya hafal sampai saya mati. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Pokoke angger aneh-aneh ngono kuwi aja melo-melo. Iku urusane Kanjeng Nabi mbek kekasih iku ben. Karena ini perjanjian sing unik. Sayyidina Ali sing cerdas-cerdasnya sahabatin Nabi sing disebut babul ilmu ora paham. Sampai Sayyidina Ali masyhur. Pertama perjanjian mbek Suhail bin Amr. Nggih sinten Suhail bin Amr iku utusane wong kafir jenis Suhail. Iku perjanjian Nabi hada ma sholaha alaihi Muhammadur Rasulullah kufar Quraisy. Tulisan pertama teke sing ditulis Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yen wis pinter zaman iku iso nulis. Ini perjanjian Muhammad Rasulullah dengan kafir Quraisy. Dari Suhail, hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau kita yakin dia Rasulullah, tidak tak perangi dong. Tulis Muhammad bin Abdillah, jangan pakai Rasulullah. Terus dari Kanjeng Nabi, busek li. Terus dari Ali, moh kalau buatan ngarah busek. Wong kok busek status Muhammad Rasulullah. Wong kok busek gendera lai lu kira-kira ngono cara. Wis aja dicero-cerono. Soale aku ngomong ngono iki ngomong ilmu. Kowe lho sing nafsiri yo. Dari ya Sayyidina Ali zaman iku ora ono ormas, pokoke dene iku jujur wae. Ora usah cangkem elek piye. Misale kowe cangkem elek ya biasa wis bakat napa? Bakat. Aku mau wong kok ngapus tulisan Muhammadur. Jawab Sayyidina, tapi mereka tidak mau. Law alimna annaka Rasulullah ma qatalnaka walakin iktub Muhammad bin Abdillah. Tulis li, iku hapus. Ndak ya Rasulullah ndak hapus. Terus dari Kanjeng Nabi, dulani, tanganku cekelno. Cekelno mergo Nabi ra iso maca, cekelno tulis ini, aku sing hapus. Bareng Nabi mulai hapus. Nabi ku ya lucu ngene kan. Masuk tak hapus aku ya tetep Rasulullah. Ya itu kayak Nabi kan. Gak apa-apa. Jadi harus wong tulisan wae masih dihapus aku ya tetep Rasulullah. Sayyidina Ali mulai nampa iya ya. Jadi Nabi itu rileks. Ora koyo kowe protang-protong gowo Islam terus. Nan jihad ya maksudnya aku ya mikir kabeh ono ilmune. Itu peristiwa napa Hudaybiyah. Akhirnya ditulis hada masalah ali Muhammad bin Abdillah. Singkat cerita, Abu Jandal itu anak Suhail. Abu Jandal itu lama sekali disiksa orang kafir karena Islam di komunitas kafir Mekah. Melayu itu moro Kanjeng Nabi ku ijek apa jenenge mukoyadan mari biasa bahasa Arab di borgol apa di borgol rono iku jek borgolan nangis ya Rasulullah saya di Mekah itu disiksa izinkan saya ikut engkau pulang ke Madinah
Suhel itu dia anak Abu Jandal bin Suhel. Terus Kanjeng Nabi diomongin Nabi Suhel, hada ya Muhammad, awalu ahdin baini wa bainaka. Iki awal perjanjian, buktekno nak kowe komitmen yang perjanjian. Mewangi Abu Jandal, mergo Kanjeng Nabi, ya Abu Jandal, kamu harus kembali ke kafir Quraisy. Aku itu nabi, ra tau nyulayani janji. Tapi nanti saya disiksa lagi, saya difitnah agama saya lagi. Terus Kanjeng Nabi menghentikan, wes kowe balik wae ning kafir Quraisy, balik. Iki sesuai perjanjian. Fasayat alulaka kharojan wa makhrojan. Kok Allah mesti gawe jalan keluar. Tapi ada perjanjian yang menguntungkan Nabi. Dalam waktu 10 tahun orang boleh diskusi Islam. Nah, ini yang perlu kita catat. 10 tahun orang yang mendiskusikan Islam di komunitas kafir Quraisy harus disahkan. Mereka bilang oke. Nyongkone diskusikan sesuatu yang nggak punya akibat. Paham gini? Yang penting itu Nabi ketika Nabi mau untuk orang boleh mendiskusikan Islam. Cara bahasa saya itu oleh menjadikan Islam jadi studi. Paham ya? Wah, akhirnya kafir Mekah itu biasa diskusi Islam piye? Pangeran pantes Hubal apa Allah? Ya kan yo ora level. Hubal iku watu sing matung yo apa Yesus? Ya lahir ning bumi, dhisik bumine. Pokoke akhirnya ono besar-besaran diskusi Islam. Akhirnya semua wong kafir sing berdiskusi Islam iku udah masuk Islam. Termasuk sing gawe perjanjian. Oh, pusing kan? Lah kira-kira wong ekstrim gelem gak nampa ilmu ini? Kan gak seru. Sing khusuk roe lagi iki mau paham gitu. Iki masalah dadi. Lah nek Umar iku pancen preman ya, mantan preman ya Umar. Bareng Abu Jandal ngono. Jare Umar. Kenangane Umar. Wa ana udnika imasai fil Abi Jandal. Asa ayadriba bihi abahu. Umar kan nggo pedang. Pedangnya kan yang selontongan, paham ya? Dekne marek Abu Jandal iku, maksudnya ngekek isyarat pedangnya iki lho gue baca bapakmu. Jadi Umar itu tetap mental preman ya, mantan preman. Jadi aku pas Nabi ape ngusir Abu Jandal kon balik ning Quraisy, pedangku tak parekno ning tangane Abu Jandal. Nak menawa dijupuk dekne gue baca bapak. Iku pikirane Umar. Jebule ra gelem dekne. Dadi kayak Jadi masih Umar wis percaya nak nabi ku nabi tetep iki ra bener iki kudu gorok wong iki pikirane Umar. Tapi Abu Jandal ku menawa wis gak nyaman pipi ku bapake kandung. Jadi Abu Jandal bin Suhel bin Amr. Kenapa tadi saya ngritik Khawarij? Saya ulang lagi. Ketika Sayyidina Ali perang mbek Muawiyah, perang itu takdir. Jenenge ra cocok wis takdir, kira usah ngritik, perang itu takdir. Kaya wong ora oleh tukaran mbek dulur, tapi nek swayahe delalah yo tukaran, berebutan warisan, buat calon bojo macam-macam. Nek swayahe wis tetep tukaran. Kok sampean mbek aku ini cara beda pilpres ayo tukaran. Lah cuma aku ra pilihan ya kowe ra tukaran ya. Jajal misal aku milih 0. Ya aku gayamu nurut aku ya jajal beda pilihan kok. Gaya tok kan. Cara aku beda 0 karena sensitif ah. Langsung sensitif. Gaya tok kan nurut aku gaya tok. Tapi lumayan. Singkat cerita itu akhirnya sinten Umar mbek sinten Abu Jandal. Singkat cerita wis ngalami seperti itu. Nggih napa ngalami seperti itu. So, akhirnya 10 tahun semua orang mendiskusikan napa? Islam. Akhirnya do Islam. Wis Islam karepe dhewe terus akhirnya perjanjian itu dibatal-batalo dhewe. Dibatal-batalo dhewe. Sampai anak Abu Jahal jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Iku ketika pe mateni Nabi gak sida. Terus ketika utusane Nabi metu Ikrimah mau diomongi ngene. Misluhu la ya jalul Islam. Kula jak apal ta iki. Pantese dekne iku ya ora kok roh Islam. Ikrimah akhirnya mikir, akhirnya dia masuk napa? Islam. Jadi akhirnya Islam jadi masif lewat kesempatan berdiri. Artinya apa? Perjanjian apapun yang merugikan Islam cara zahir, angger ana waktu jeda pasti pada akhirnya wong milih Islam. Mulane kita ini ahlul ilm harus kampanye dengan kul falillahil hujjatul balighah. Islam itu dibela dengan argumentasi. Hujjah itu argumentasi ilmiah. Suatu saat walhasil Ali akhirnya tukaran mbek Muawiyah. Sayyidina Ali tukaran mbek Sayyidina Muawiyah.
bareng tukaran jeda iku gawe perjanjian. Hadza ma sholaha alai Amirul Mukminin Ali ma'a penguasa Irak Muawiyah. Wong Khawarij gak setuju. Usul. Wong Khawarij itu zaman iku pro Ali zaman iku. Ya Ali ini ndak fair. Ini perjanjian apa? Ora ono Qur'ane. Jadi mulai dhisik yo sering ngomong ora ono Qur'ane. Kowe nak kepengen hafal Quran ya koyo Sayyidina Ali. Terus Sayyidina Ali enteng oleh maca ayat gini. Awas ngapal Quran agak paham iki. Sini-sini wong. Sayyidina Ali terus enteng pas iku Sayyidina Ali cek rung duka. Wong Khawarij tadi diomongi ngene. Qala ta'ala wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahli wa hakaman min ahliya. Wong lanang wedok jejodonan. Nggih lanang wedok jejodongan suami istri wis padha neke padha ora kepen roh raine. Iku nak tukaran kudu kirim media mergo ora raine saling wis bosen. Bojomu wis tak kowe ora rai. Wah kriteng mereka ngono. Kowe ora bojomu wis padha neke lah. Contoh ya kan kantor pegatan wis tahu dadi pengalaman. Dadi dhekne populer di bakas Quran, paham ya? Termasuk wong di bakas Quran wong apa? Pegatan. Iku wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika terjadi pertentangan suami istri dan saling nek delok raine, maka yang lanang kirim delegasi, sing wedok kirim. Terus Sayyidina Ali duka. Wa hadza amru rajulin wa imra'atin. Fa kaifa bi amril ummah. Urusan lanang wedok jejodonan ae butuh hakam, butuh mediator. Apa meneh baini wa baina Muawiyah wa amru Muhammad wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusan umat ini lebih ekstrim timbang urusan lanang wedok. Iku wae nganggo media, apa meneh umate Kanjeng. Sakire wong Khawarij klengseng-les. Iya ana Qur'ane jebule. Jadi karepe wong Khawarij itu Quran ya sing sorry kalau ada konflik. Ya ora ono lanang ono Quran yo nanti saiki rong khatam mergo men ngikuti. Sesuk Quran bakas WA, bakas medsos. Paham ya? Lah nek kabeh Quran textbook kan kudu piye hukume ngaji Jalalain ono komentare WA milih 0 berapa ono komen. Yo ora ono ngono iku, mok cukup ayat apa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahli wa hakaman